Ngwi pyaw kabu gara ai Christmas rai u ga, yawng hpe shakram dat ai law. KBC online mungga lamang hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang chyeju shakawn ai. Shawng nnan, Chyum laika langai hpe hti na re. Luka kabu gara shiga laika, daw ba 2 kaji 11. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai. Ndai Chyum laika gaw, lamu kasa ni kaw nna sagu rem ai ni hpe sa tsun ai kabu gara shiga ga re. Ndai ga hpe anhte gaw kamsham ai ni gaw mungkan ting hpe tsun ai, sagu rem ni hpe tsun ai ga rai timung, mungkan ting hpe tsun ai ngu hku na anhte gaw hkap la kamsham da ai re. Rai yang gaw, mungkan ting hpe tsun ai ngu ai ndai ga wa, hpa majaw sagu rem ni hpe sha sa tsun a ta? Dai ten hta, manu mana hkrit hkam ai mungkan ting hpe up hkang na daram, n-gun atsam rawng ai hkawhkam hkawseng ni nga ai re. Lu su sahte kaba ni nga ai re. Rai tim, dai ni hpe n tsun ai sha, sagu rem ni hpe hpa majaw sa tsun a ta? Ndai gaw anhte myit yu shara re. Ndai gaw Karai Kasang a yaw shada lam lama mi nga ang sai, ngu nna mu lu ai. Matut nna, lamu kasa ni Madu Yesu shangai ai lam hpe sa tsun ai shaloi mung dai hku rai sai. Kaja wa nan Madu Yesu shangai ai ten hta rai timung, grai hkrit hkam ai hkawhkam htingnu de n sa shangai ai. Manu mana grit nem ai hku nna, dumsu ulawng hta she shi sa shangai ai. Karai Kasang gaw hkawhkam htingnu hta shangai na matu n lu galaw ai re ni? Karai Kasang gaw manu mana hkrit hkam ai sahte kumi ni a dum nta hta e Madu Yesu hpe shangai shangun na matu n lu galaw ai, n dang galaw ai re ni? N rai nga ai. Karai Kasang gaw lu galaw ai, dang galaw ai, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang re. Rai tim, hpa majaw n galaw a ta? Ndai kaw mung, yaw shada lam lama mi nga ang sai. Dai yaw shada lam gaw hpa baw rai ta, ngu shaloi, Karai Kasang gaw shi a tsap shara hpe, anhte English ga hku nga yang, stand, dai hpe e madun mayu ai yaw shada lam rai nga hku re. Shaloi gaw, dai yaw shada lam gaw, kaji htum ai, grit htum ai, nem ai ni maga de tsap ai Karai Kasang re ngu ai yaw shada lam hpe madun mayu ai re ngu hpe e, nang gaw asan sha mu lu ai re. Rai gaw, shangai wa ai lam, lamu kasa ni sa tsun ai lam kaw sha re i? N rai nga ai. Madu Yesu tatut asak hkrung wa hkying ten hta rai timung, shi hkawm sa asak hkrung wa hkying ten hta e, hkrum kadup wa ai masha hpan amyu myu rai nga ai, uhpung uhpawng amyu myu rai nga ai. Rai ten hta, galoi mung shi tsap ai gaw kadai ni ta nga, shinggyim uhpung uhpawng e mara lu ai, ngu nna masat da hkrum ai ni, shinggyim uhpung uhpawng e n hkru n kaja ai, ndai mare shinggan de gawt kau hkrum ai zawn re ni, dan re ni maga galoi mung tsap ai ngu ai masa hpe gaw, Chyum laika tup, kabu gara shiga laika tup hta anhte mu mada lu ai hpe, nang gaw adan dawng nga hku re. Dai rai yang gaw, ndai Madu Yesu tatut asak hkrung ai lam mung, jahtum du hkra shi si ai hkying ten du hkra, shi a tsap shara gaw, grit nem ai maga, yawm ai maga, nun ai maga, kaji ai maga, tsap ai ngu ai, ndai yaw shada lam hpe adan aleng shi madun lai wa sai hku re. Ning rai nna, grit nem ai maga de tsap ai ngu ai yaw shada lam hpe, Chyum laika a shawng ningpawt ten kaw na anhte mu mada lu hku re. Ga shadawn nga yang anhte Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 5 hta e, Ewa hpe Satan wa gunglau ai. Rai ten hta e, gara hku gunglau a ta nga shaloi, Ewa, Adam yan Ewa hpe Karai Kasang e hpan da ai shinggyim hkumhkrang, Karai Kasang hte bung ai hkrang bung sumla mung ram ging ai hku na hpan da chyalu re. Rai timung, dai hta grau ai, Karai Kasang hte bung wa na ngu ai, grau ai ngu ai hte, Satan gaw gunglau ai lam hpe mu mada lu ai. Kaja wa nan mung, shinggyim masha gaw grau ai hpe ra marit ai a marang e, dai gaw e, hkrat sum mat sai lam hpe mu mada lu ai re. Grau ai hpe ra marit ai a marang e, hkrat sum ai lam gaw manu mana kaba nga hku re. Dai gaw hpa baw ta nga anhte kaba dik ai, Karai Kasang hte shinggyim masha lapran hta daw hka mat ai. Karai Kasang a kasha kaw na, yubak a mayam ngu ai de daw hka mat ai de du hkra, hkrat sum ai re ndai, grau ai hpe ra marit ai a akyu ara gaw. Grau ai hpe ra marit ai lam hpe Karai Kasang kachyi mung n ra nga ai ngu hpe e, ndai gaw mu mada lu ai. Satan wa gaw ndai grau ai ngu hpe galoi mung laknak shatai. Adam Ewa hpe gunglau ai sha n-ga, shi nan nan mung Lusifa, Satan wa, shi nan nan mung, grau ai ngu ai Karai Kasang hpe shingchyawng kashun mayu ai kaw na, shi hkrat sum mat ai rai nga. Rai gaw, ndai grau ai ngu ai gaw, manu mana Satan wa a laknak kaba hku nna matut manoi dai ni du hkra nga nga ai masa hpe mu lu ai re. Rai majaw, ndai grau ai hpe dang lu ai, Satan wa a laknak hpe dang lu ai, Madu Yesu a laknak gaw hpa baw ta nga shaloi, dai hte nhtang hku re ai lam hpe mu mada lu ai. Hpilipi daw kaba 2 kaji 6 hte 7 kaw e, anhte yawng chye hte maren, Madu Yesu gaw Karai Kasang a hpraw nsam hta shi pra nga timung, Karai Kasang hte maren re rai timung, shi shingchyawng kashun ai hku n re sha, mayam a nhpraw nsam dagraw let, grit nem dik ai hku na shi mungkan ga de du sa nna, hkye hkrang la ngu hpe galaw. Ndai gaw, mi yet na, Satan wa a grau ai hpe e ra marin ai laknak dai hpe e dang kau lu ai, grau ai hpe tawn da nna grit nem ai maga de sa ai Madu Yesu a laknak kaba re. Dai rai majaw, grau ai hpe ra marin ai Satan wa a laknak dai hpe dang di lu ai gaw, grit nem ai maga tsap ai laknak dai rai nga hku re. Rai yang, nkau mi gaw tsun mayu na re, matsan ai lam, grit ai lam, nun ai lam, kaji ai lam gaw, Madu Yesu si hkam ai marang e yawng tsai mat sai, gun kau sai, ngu tsun mayu na re. Anhte gaw lu su sai, Madu Yesu a marang e anhte gaw hkye la hkrum sai ni, n kaji sai, ngu tsun mayu na re. Rai timung, Chyum laika hta yu shaloi, Mahte daw kaba 25 kaji 40, 45 ni hta yu shaloi, kaji htum ai hpe galaw ai gaw, ngai hpe galaw lam re nga na, Madu Yesu nan tsun da lam hpe mu lu ai. Matut na mung, Mahte 26 kaji 6 kaw na 13 laman hta e, Madu Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun ai, matsan mayan ni gaw nanhte hte tut tut, ndai gaw tut tut nga ga si lang ta, tut tut nga nga na re nga hpe mu lu ai. Dai gaw Yawhan 14 kaji 12 hta Madu Yesu tsun ai, kamsham ai ni gaw grau kaba ai amu lu galaw na re nga na Madu Yesu tsun da ai. Ndai grau kaba ngu gaw, mi shawng e anhte tsun ai grau ai ngu hte n bung nga, ndai grau ai ngu gaw, Madu Yesu galaw ai amu, dai gaw hpa baw ta nga, hkye la ai amu, kaji ai maga tsap ai amu re, dai amu hpe grau lu galaw na, ngu ai masa hpe tsun nga ai hku re. Dai re majaw, ndai nan, Madu Yesu gaw kaji ai maga, nun ai maga tsap ai ngu ndai nan nan Karai Kasang a tsap shara rai gaw, ndai gaw Hkrismat a tsap shara rai nga ai hku re. Rai gaw, dai ni na ahkying ten hta, anhte tinang a tsap shara ni hpe myit yu shaloi, anhte shani shagu sak hkrung lam hta gara hku rai nga a ta? Anhte grau ai ni maga hta galoi mung tsap mayu ai ga rai kun? Grau ai ni hte sha galoi mung pawng mayu ai ni rai nga a kun? Grau ai ni hte sha jinghku hku mayu nga ai ni rai nga ga a kun? N dum shami tsap ai shara ni gaw anhte a kaji kadun ai ni hpe kabye kau hkrum ai lam anhte byin hkrup nga ga a kun, myit yu na matu re. Mung masa lam hta rai timung, grau ai maga sha anhte tsap mayu ga ai rai kun? Kaji ai maga tsap na matu, anhte nyet kau chye ai ni rai nga ga a kun? Dai ni ten hta kaji kadun nga anhte Kachin amyu sha, Wunpawng amyu sha ni maga tsap ga ngu ai shaloi, anhte amyu re majaw tsap ga ngu ai sha n rai nga ai. Dai gaw kaji kadun ai ni, dip sha hkrum ai ni maga, nun ai maga re majaw tsap ra ai rai nga ai hku re. Kabu gara shiga hkaw tsun ai lam hta mung anhte gara hku rai nga a ta? Karai Kasang a lamu kasa ni pyi naw e, kabu gara shiga hpe sa tsun ai shaloi, grit nem dik dik htum rai nga ai sagu rem ni hpe sa tsun ai she re. Rai timung, dai ni anhte nkau mi gaw kabu gara shiga ni hpe e, kaji nun ai ni hpe sa tsun na malai, grau ai ni hpe grau sa tsun mayu ai. Akyu hpyi zuphpawng, lu ai, su ai, grau ai ni nta de sa gaw kabu gara rai nga. Nun ai ni, kaji ai ni, matsan ai ni maga sa na gaw, n-gun nau n lu ai lam ni byin nga ga a kun? Ning ngu shaloi, lu su ai ni nta maga de nau n sa ga ngu mayu ma n rai, lu su ai gaw mara re ngu tsun mayu ma n rai nga. Dai gaw hpa baw ta nga yang, lu su ai ni nan nan mung, kaji kadun ai maga tsap nan tsap ra nga ai, Karai Kasang mungga hku nga yang, lu su ai dum nta ni de e sa na matu kabu gara sa chye ai hte maren, kaji kadun ai nun ai ni a dum nta de sa shaloi mung, kabu gara sa lu na matu tsun mayu ai she rai nga hku re. Matsan ai ngu shaloi mung, tinang akyang nnang, tinang a sak hkrung lam n jaw n ja byin nna, matsan ai, kam ai hku sak hkrung nna matsan ai hpe ngu mayu n re. Tengman nga ninglen, shakut nga ninglen, n tara ai up hkang masa a majaw, tara upade n kaja ai a majaw, tara upade n re sha, n tara upade ni law taw ai majaw, pat hkum dip da ai ni a majaw, matsan ai ni hpe tsun mayu ai she re. Ningpawt Ninghpang daw ba 6 kaji 6 hta e, shinggyim masha hpe grai kaja dik ai hku na Karai Kasang gaw hpan da sai rai timung, myit malai lu ai lam ndai kaw e mu mada lu ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan da majaw myit malai lu ai nga hpe mu lu ai. Ya dai ni anhte mung, grau ai maga chyu sha, tsap mayu ai, tsap shakut ai ni, tsap ai ni rai nga yang gaw, grau dik ai shara kaw na grit nem dik ai de du sa yu sa ai Madu Yesu mung myit malai lu na masa mai byin ai. Hpungdim hku na tsun mayu gaw, kamsham sai anhte ni gaw, lam shagu hta grau ai maga chyu sha tsap mayu ai rai yang, anhte a asak hkrung lam ni gaw Karai a man hta kaja wa nan jaw kaja jet ai Hkristan asak hkrung lam rai sa ni? Hkristu du sa ai Hkrismat ten hta sha n re ai sha, anhte galoi mung anhte a tsap shara, anhte la ai shara, grau ai maga de, n-gun ja ai maga de, grau ai maga de tsap ai hku n re sha, Madu Yesu htet da hte maren, kaji ai maga de tsap na matu, nun ai maga de tsap na matu, ndai ni hpe myit yu na matu rai nga hku re. Ndai nan nan gaw Hkrismat a tsap shara rai nga hku re. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.